Amuunngarta. Aana Amuuamut. Qait. Aap, aajuku tassa dommerit unamminermi tullermi siggartussat. Qaa ikani. Aqutsiusussat paaneqeqqanut. Qaa atartilerput. Piareerluinnarput. Takuuk dommeri siggalerpoq. Takusinnaavugut. Unammisussat tulliit aamma piareerluinnersut tassaasut tamarmik Nuumminngaanneersut B-67 aammalu IT-79. Tassa maannamut B-67 sisamani pointeqarpoq, IT-79 suli pointinnanngitsoq, unamminerit marluk tamarmik ingerlatereerlugit. Siullermik aallarteqqaartussat B-67-imi. Takoqqaariarutsigit, oqaatigisinnaavugut tassa måliminnissaq nummer 24, Kasper Gundel Kolding. Arsartuussallutik nummer 22, Henrik Kleist. Nummer 5, Milo Jensen. Nummer 14, Ras Gitte Abelsen. Nummer 19, Carsten Møller Andersen. Nummer 8, Nicky Petersen. Nummer 7, Bastian H. Rosing. Nummer 20, Claus Jeremiassen. Nummer 47, René Eriksen Petersen. Nummer 69, Milo Gardner Pedersen. Kiisalu nummer 33, Inuk Olsen. Taavalu IT-79-imi aallarteqqaartuussapput målimi nummer 1, Hans Henrik Kunnak. Nummer 4, Hans Christian Boller. Nummer 24, Henrik Johansen. Nummer 8, Marco Lynge. Nummer 20. Ilmari Rosing. Nummer 6, Ikitannguaq Nok. Nummer 14, Pulutannguaq Titussen. Nummer 22, Antuaq Lundblad. Anguteraq Lundblad. Nummer 10, René Lynge Thomsen. Nummer 11, Mika Thyssen. Kiisalu nummer 5, Mathias Singerdahl. Aakkua tassa sungiusaasuuarlu Oscar Scott Carl. Taavalu tassa arsartut aakkua taaguerikkagut. Tassa aqagu semifinalinut inissinnissaat pingaaruteqarput, taamaalillutik tassa aqagu kikkut semifinalini marluusuni aamma maanna KNR-ikkut aallakaatitassatsinni imminnut kikkut unammissanersut pissanganarpoq. Tassa nalunaaqutaq tallimanut siullermik Malik Davidsen uani unamminermi siggartuuvoq. Taavalu sinaaniilli linjedommerit marluk aasiit takunngitsoorpakka. Siumut talerpiata tungaanut tunniunneqarpoq, B-67 qaqortunik kiateqarput. IT-79 pisarnertut lillanik kiateqarlutik. Talerpiata tungaatigut B-67 periarfissarsiorput, qeqqanooriaraluarpaat iluatsinnaguli. Qeqqata tungaanut frispark. Aallanneqarami. Nummer 33. Siumut saassussinerani naallanneqarami. Nummer 33, Inuk Namik. Jo, Inuk Olsen. Feltip avateerannguani. Aajuna. Periarfissarsiussapput qeqqanoorlugu imaluunniit iserteriarlugu. René Eriksen Petersen. Ajunngivissumik aammalumi utersaarnerani isertitsippoq B-67 minutsit aappassaa ingerlanerani. Nikki Petersen, uani målmandip arsaq tigunngitsooramiuk utersaarnerani Nick Petersenip siulliuffigalugu isertippaa. Taamaalilluni B-67 1-0-imik siuarpoq. Pissanganarpoq unamminerup sinneranut qanoq sunniuteqassanersoq, tassami B-67 etsinngorniassagunik målinik arlalinnik ajugaaniartussaapput IT-79-imut. Taava aqagu imminnut aamma unammeqqissapput, tamatuttaaq aamma aatsaannguaq unammisut aamma nummer to-nngorlutik, tre-nngorlutik taamaattoqassagaluarpat, kisianni maannamut soorlu målimik ataatsimik ajugaassappata tassa G-44 nummer etsinngussapput. Semifinalimi allaanerusunik aamma unammisaqarsinnaallutik. Kisianni taanna tassa unamminerup naammassiartornerani takujumaarparput. B-67 periarfissarsiorput tunioratorujoorput, uterteqqillugu Carsten Møller Andersen. Talerpiata tungaanut Milo Jensenimut. Talerpiata tungaanut. Siumut. Kisianni IT-79-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Qeqqata tungaanut kisianni aamma arsaq peerneqarpoq. Målimiittulli takanna arsaq aavaa arsaanimmat. Målspark IT-79-imut. Arsaanertik iluatsikkaluarpaat kisiannili IT-79-imut aamma arsaq siulliuffigivaat. Siumornerali iluatsinnagu. Taamaattumik maannakkut B-67-ip arsaq tigooqqippaa saamiata tungaani. Siumut arpatassiinerigaluartik iluatsinngilaat. IT-79 arsaq tigooqqippaat uterteqqillugu målimiittumut. Sinnaakkunnak. Siumut. Saamiata tungaanut tunniullugu. Aamma saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Arsaq utertinneqarpoq B-67 målimiittuanut, Kasper Kundel Kolding siumoorpaa. Talerpiata tungaatigullu aana arsaq ingerlanniarsarivaat kisiannili assersuisunut ajornartorsiutaanngitsumik. Taakku talerpiata tungaanut tunniuppaat. Uterteqqillugu saamiata tungaanut. Tunniuterujoorlugu saamiata tungaani, qeqqata tungaanut. Siumut tunniutereeraluarneqarpoq kisiannili. B-67 assersuisuinit aamma Carsten Møller Andersenimit siulliuffigineqarluni. Siumut ingerlaterujoorneqarpoq. Saamiata tungaanut tunniunneqarluni uterteqqillugu qeqqanut. Talerpiata tungaanut. Milo Jensen, talerpiata tungaanut. B-67 arsaq tigooqqippaa. IT-79-ermiulli inissisimalluarput. Målimiittullu aamma arsaq siulliuffigalugu ingerlaannaq talerpiata tungaanut tunniullugu. Talerpiata tungaanut periarfissarsioqqipput. Qeqqatigut talerpiata tungaanut. B-67 periarfissarsiorput. Qeqqanut. Aammali. Qulaallugit målit taamaattumik. Målininngaanniit IT-79 målimiittuat Hans Henrik Kunnak arsamik aallereeruni aallartitseqqissooq. Målspark. IT-79 periarfissarsiorput, tuniorput. Aamma saamiata tungaani siumut. Anisinneqarporlu taamaattumik IT-79 assersuisarfimmi saamiata tungaatigut arsamik aallartitseqqilerput. IT-79 tuniorput assersuisarfimminni uterteqqittarlugu. Siumulaaq saamiata tungaanut uterteqqillugu. Siumorpaa Morteniittup. Iliminillu tunisaqanngilaq uterteqqinneqarporlu. IT-79 arsamik ingerlatsipput. Tuniorput. Talerpiata tungaanut. Tuniorput. B-67-imiunut arsaq tiguneqarpoq, assersuisullu akornanni manna tunioraallutik. Minutsit qulingajaat ingerlareersut tassa B-67 Nicky Petersenip isertitaanik siuaqqapput. Carsten Møller Andersen. Tassa maannakkut talerpiata tungaanut tunniuppaa. Siumorneqarpoq kisianni Morteniittoq sassartersuarnermigut Hans Henrik Kunnak arsaq siulliuffigalugu anisippaa, taamaalilluni B-67 saassussisarfimmi talerpiata tungaaniit qeqqanoorujussuanngorlutik. Benny Eriksen Petersen qeqqanoorivoq. Frispark. Målmand aporneqarami, taamaattumik IT-79-imut frispark. Tassa målmandi uani Qaqortup kipparissup qaninnerup iluani aporneqaqqusaannginnami. Aana takuarput. Aporneqartoq, taamaattumik frispark, IT-79, assersuisuisa talerpiata tungaani maannakkut arsaq tuniorneqarpoq. Siumuulaartarlugu, uterteqqilaartarlugu. B-67-ermiut utaqqimaarujoorput. IT-79 iluatsissanaat takussavarput tamatta tunioraanertik siumut arpatasseriarlattaagamik. Talerpiata tungaanut maanna. Tunioraaterujoorput. Suli tunioraaterujoorput assersuisut akornanni. Arsaq animmat taamaattumik B-67 saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit arsamik aallartitsilerput. Siumut. René Eriksen Petersen saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugulu kisianni IT-79 assersuisuisa arsaq siulliuffigalugu. Periarfissarsiorput. Kisianni B-67-ermiut arsaq pissarsiarivaat. B-67 periarfissarsiorput uterteqqillugu assersuisut akornanni saamiata tungaanut. Qeqqata tungaanut, saamiata tungaanut uterteqqillugu, assersuisunut uterteqqillugu. Aamma arpatassinnera iluatsingajaappoq, periarfissarujussuarmik pissarsingajakkaluarput IT-79. Aamma periarfissarmik pissarsingajalluinnaraluarput. Kasper Kundal Korinilli arsaq siulliuffigalugu ilini oqarfigilaarpai. Aamma taamatut annaasassanngikkaat. Siumut arpatasseriarneqaraluarput kisianni iliminut tunisaqannginnamik IT-79-ermiut arsaq siulliuffigalugu tiguaat måliminngaanniit ingerlaannaq assersuisunut tunniullugu. IT-79 periarfissarsiorujoqqipput. Alaa. Ajunngivissumik periarfissarsingajakkaluarput IT-79. Aallaqqaataaniit B-67-ermiut målinik arsaq aallartippaat. Miilu Jensen, talerpiata tungaanut. Siumulaaq. Qeqqata tungaanut. Saamiata tungaanut. Arsaq animmat IT-79 arsamik aallartitseqqipput. Uterteqqillugu målinut. Hans Henrik Kunnak saamiata tungaanut. Aamma saamiata tungaanut. Talerpiata tungaanut. Aamma periarfissarsiorput IT-79. Arsarli anivoq. Frispark. B-67-imut. Assersuisut talerpiata tungaani tuniorput qeqqanut uterteqqillugu. Siumut. B-67 saamiata tungaanut periarfissarsiorput. Qeqqanut. Kisiannili IT-79-imiut assersuisuini siulliuffigineqarluni. Hans Henrik Kunnak arsaq tiguaa. Ingerlaannarlu iliminut tunniuteqqillugu, uterteqqillugu. Saamiata tungaani. Assersuerluni siumut iliminut tunniuppaa aamma siumut periarfissarsiorput. Indkast. IT-79-imut. Anneqeqqata nalaani saamiata tungaani. Uani unamminermi uliuniarneqarsinnaavoq ilaatigut B-67-ermiut arsartut pingaarutillit ilaat soorlu Ari Hermann aammalu Patrick Frederiksen aallarteqataanngillat, immaqa sipaakannerlugit unamminermi tullernut aamma ukua immaqa arsarneqarpianngitsut arsarneruniassammata aammalu unamminerni tulliuttuni pingaarutilinni aamma immaqa nukissaqarluarnissaq eqqarsaatigalugu. Arsaq anivoq taamaalillunilu B-67 saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanerujussuanngorluni. Aajuku. René Eriksen Petersen, Bastian Rosingimut, Bastian qeqqanoorlugu aammalumi. Ajunngivissumik qeqqanooraluarpaa niaqqummillugu isertingajalluinnarpaat. Maarriilsinnaanera takusinnaassavarput målit niulaannguarneqartut. Minut 20 ingerlareerput tassanilu annermik IT-79-ermiut arsaq tunioraterujoorpaat ingammik assersuisumik akornanni soorlu maannakkut taamaaliortut. B-67-ermiut utaqqimaarnerupput. Ajorpasinngilaat taamatut tunioraterujoornerat. Utaqqisoqarsimammat. Linjedommeri nappaammat dommeri siggappoq. B-67 siumut periarfissarsiorput. Kisiannili IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq. Indkast B-67 saassussisarfiata talerpiata tungaani. Qanoorneqarpoq. Kisiannili målimiittumut Hans Henrik Kunnammut ajornartorsiutaanngitsumik. IT-79 periarfissarsioqqipput siumut. Saamiata tungaanut. Arpatassiinertik iluatsingajavikkaluarpaat. IT-79 arsaq anisippaat taamaattumik B-67-ermiut arsamik aallartitseqqittussanngorput. Aallartitseraluarpoq B-67 arsaneqarlutilli. IT-79 sukkasuumik siumut periarfissarsiorput. Frispark IT-79-imut. Frispark IT-79-imut. Talerpiata tungaanut tunniunneqarpoq siumulaaq. Isertinneqarpalluni. Saamiata tungaanut uterteqqillugu. Siumulaaq uterteqqittarlugulu. Maannakkut talerpiata tungaanut. Siumulaaq qanoq uterteqqillugu. B-67 arsaq siulliuffigivaa. Iluatsinnerpaat kisiannili IT-79-ip målimiittumut Hans Henrik Kunnammut arsaq apuuppoq. Taannalu qissiivilluni iliminut arsaq tunniuppaa. IT-79 arsaq. IT-79-erput siumut Hans Henrik Kunnak. Aqummallugu siumut arpatassiineq iluatsingajavikkaluarpoq. B-67 saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. IT-79-ermiut arsaq qissiivillutik tiguaat. Målimiittumut tunniutilaarlugu uterteqqillugu. B-67 periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput, målimiittulli Hans Henrik Kunnaap arsaq asserlualaavippaa. Minut 25 ingerlareerput, suli B-67 1-0-imik siuaqqavoq. Minutsit aappassaani isertinnikuusartik. Siumut peerneqarluni anivoq arsaq, taamaattumik B-67 indkasterlutik arsamik aallartitseqqipput. Talerpiata tungaatigut. IT-79 periarfissarsioraluarput kisianni assersuisuni arsaq siulliuffigineqarluni. Målimiittumut tunniunneqarpoq. Målimiittullu talerpiata tungaanut Emil Jensenimut, qeqqanut Carsten Møller Andersenimut uterteqqillugu siumullu qeqqanut René Eriksen Petersenimut. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Frispark. Soorluuna aamma mianersoqqussummik attavigineqarsinnaasoq nusukkamiuk. Massakkut frisparkeqqipput. Ungasinnerulaarporli siullermik målimik kinguneqartumik. Frisparkerfimminngaanniit René Eriksen Petersen qeqqanut. Aamma iluatsinngilluinnaruarpaat. Suli periarfissarsiorput qeqqanut aamma. Isertereerneqaraluarpoq kisiannili asserneqarluni assersuisuni taamaattumik. Qeqqanoqeqqittussanngorput B-67. Takananngaanniit arlaleriarlutik B-67-ermiut qeqqanoorusarput René Eriksen Petersen. Takanna piareerpoq. Qulaatigut, ajoo. Ajunngivissumik toqqaannartumik isertippaa René Eriksen Petersenip torrallaavillugu arriillisinnera takussavarput arriillisinnerani aajuna inissilluavillugu teqeqqorpiaatigut målimiittumut ilornaqisumik taamaattumik B-67 2-0-imik siuarpoq minutsit 28 ingerlareersut. Taamaalillutik B-67 marloraarlutik siuarput minutsit 29-ssaat ingerlasoq immikkoortumi siullermi. Arsaq IT-79-ermiut annermik tigummigaluarpaat, kisianni aamma annermik assersuisut akornanni tuniorallugu. Takanna aamma suaarpallappoq aallertoqassasoq arsartut arlaannik IT-79-ermiut aamma ilumoorami. Saavani arsartut ilaasa immaqa arsaq aallugu ikiortuunik assersuisut immaqa periarfisseqattaarnerusinnaagaluarput isertitseriarnissanut. Arsaq anivoq taamaattumik. Målspark IT-79-imut Hans Henrik Kunnak. Assersuisunut iliminut tunniullugu. B-67-ermiut uterteqqippaat målimiittuminnut. Kasper Koldingimut, siumulaaq. Carsten Møller Andersenimut. Assersuisut akornanni arsaq tunioraqarujoorpoq. René Eriksen Petersen qeqqanoorlugu. Kisianni assersuisuniit siulliuffigineqarluni peerneqarpoq. B-67. Assersuisut siumut. Kisianni IT-79-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Hans Christian Bollerip arsaq siulliuffigalugu kisianni nuanneqarami frispark IT-79-imut. Marco Lynge. Siumut. Uterteqqillugu. Aamma uterteqqillugu. IT-79 tunioraterujoorput. Utertillattaallugu, siumuullattaallugu. Lynge. Uterteqqillugu Marco Lyngemut. Arsaq anisinneqarpoq. Kast. IT-79 suli tunioraaterujoorput. Qeqqatigut talerpiata tungaanut arpatassinneqarpoq. Hans Christian Boller. Kisianni pisuutersimmiuni siulliuffigineqarluni. Saamiata tungaani. Kisianni IT-79 arsaq siulliuffigeqqippaa. Aammali pisuutersimmiut pissarsiareqqillugu. Siumoriagaat Hans Henrik Kunnaap peerpaa. Periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut. Qeqqanut, unngiivissumik. René Thomsenip tunniukkaluarpaa kisianni asserneqarsimavoq attorneqarluni pisuutersimmiunut, taamaattumik IT-79-imiut indkastertussanngorput saassussarfimmi talerpiata tungaatigut. Qeqqanut. B-67 arsaq pissarsiareqqippaat siumut. Kisianni IT-79-imut aamma siulliuffigalugu. Tassa uku holdit imminnut alunngilluartuupput, unammisaqattaartuaannarput aamma taakkuupput siorna. GM-ertoqarneranut nunatsinni pissartanngorniunnermi aamma finalertut. IT-79. Sumi ingerlatsipput talerpiata tungaanut. Johansen uterteqqillugu Marco Lyngemut. Saamiata tungaanut. Møller Jensen, Carsten Møller Andersenimut. Nicky Petersen. Eriksen Petersen. Møller Jensenimut tunniullugu uterteqqillugu. Talerpiata tungaanut B-67 periarfissarsiorput. Aamma IT-79 arsaq siulliuffigaat pissarsiaralugu. René Thomsen talerpiata tungaanut. Iluatsingajalluinnarpaallu tunioraannertik. Frispark B-67-imut, aajuna takussavarput reelsinnerani. Inerseqqussummik nittaavigineqarpoq. Hans Christian Boller. IT-79-iminngaanneersoq. Minutsit 37 ingerlareerput, maappoq minutsit arfineq-pingasut. Immikkoortumi siullermi amigaataapput. Soorunami apeqqutaalluni dommeri ilassutissaqarsimassanersoq. Matut annertunerusunik uninngasoqarnikuunngilaq maannamut, kisianni suli minutsit kingulliit taamaattoqarsinnaalluni. B-67 qeqqata tungaanut periarfissarsioraluarput, kisianni nasserneqarlutik saamiata tungaanut. B-67 periarfissarsioraluarput kisianni arsaq anisinneqarmat qeqqanoorujussuanngorput B-67-ermiut saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit, takanna Bastian Rosing qeqqanoorussalluni sinaanukarpoq arsaq nassarlugu. Talini ataaseq ullarpaa, ilaasa taava nalussanngilaat sorlermoorniarneraa. Iliminilli eqquaqanngilaq, taamaattumik arsaq animmat målspark IT-79-imut. Måliminngaanniit takanna Hans Henrik Kunnak arsamik aallartitsissalluni piareerpoq tunniullugulumi Marco Lyngemut. Marco Lynge Mika Thyessenimut uterteqqillugu Marco Lyngemut. Qeqqanut uterteqqillugulu. Talerpiata tungaanut. Henrik Johansen uterteqqillugu aamma qeqqanut. Siumut arpatassiisoqarpoq kisiannili arsaq målinut, B-67 målinut ingerlavoq. Aammalu aallarteqqinneqarluni ingerlaannaq assersuisut tunioraallutik aallartipput. Periarfissarsiorput talerpiata tungaatigut. René Eriksen Petersen talerpiata tungaanut aamma qeqqanoorlugu. Aamma suli kisiannili arsaq IT-79-ermiunut siulliuffigineqarpoq. Qeqqanoorneqarluni B-67-init. Kisianni peerneqarluni aamma. René Thomsen siumut. B-67-ermiunut siulliuffigineqarluni utertinneqarpoq målimiittumut. Assersuisut tunioraaterujoorput. Saamiata tungaanut uterteqqillugu. Qeqqani. Tikisimaneqanngitsoq tunineqarpoq aammalu siumut. Tunniuteriaraluarpoq René Eriksen Petersenip IT-79-ermiunut aamma siulliuffigineqarluni. Målinut uterteqqillugu. Saamiata tungaanut. Qeqqanut aammalu sinaanut siumulaaq. Arsaq tuniuanneqarpoq. Sukua holdit sisamaasut tunioraalluartarput assut tamarmik assersuisut qeqqanilu arsartut midtbanemi akornanni. Taamaattumik aqagu unammeqatilerunik oqarsinnaavugut pingaarutilinni tassa semifinali ingerlanneqalerpata qanorpiaq pissanganarpoq aamma taamatut tunioraannitik aammalumi akeraasut presserinitik tassa siumut arsaarsiniaanitik annertusissaneraat taamatut semifinali aallartippata uku unamminerit aallarniutaasut imaassinnaagami aamma sipaartoqalaarluni imatut annertunerusumik nukissat sipaarlugit presserivallaanngitsut. IT-79 tuniorput talerpiata tungaanut. Arsarli anivoq taamaattumik B-67 arsamik aallartitsilerput. B-67 periarfissarsiorput. René Eriksen Petersen. Bastian Rosingimut. Bastian iserteriaruakkani. Målit uniorlugit arsaq animmat Hans Henrik Kunnak arsamik aallartitsilerpoq. Minutsit marluinnaapput. René Eriksen Petersen, Masiani isertitaalerpoq kisiannili Hans Henrik Kunnammut ajornartorsiutaanngitsumik. Arsaq anivoq. Indkast B-67-imut. Suli periarfissarsiorput B-67. Bastian Rosing. Aluatsingajappaa kisianni arsaq IT-79 peerneqarpoq aammalu maannakkut siumut. René Thomsen. Sukkasuumik siumut saassussivoq. Iluatsissinnaassanerpaa Carsten Møller Andersenilu aqupput kisianni dommereqarpoq susoqanngitsoq. Arsarli anisinneqarmat taamaattumik indkast IT-79-imut. Tassa minutsit 45 ingerlareerput, takussavarput dommerip qanoq annertutigisumik ilasimassaneraa. Qujanartumik Carsten Møller Andersen annertunerusumik ajoqusersimannginnami takanna piareeqqaarpoq. Indkast IT-79 saassussisarfimmi saamiata tungaani. Takussavarput qeqqanoorsinnaaneraat iluatsillugu periarfissamillu pissarsissutigalugu Mika Thyssen. Arsarli peerneqarpoq, taamaattumik aamma animmat indkasteqqilerput IT-79-ermiut. Arsaq peerneqarpoq. Siumut. Periarfissarsingajakkaluarput kisianni Hans Henrik Kunnaap aamma iserteriarneqaraluarpoq kisianni målit qulaatilaarlugit Bastian Rosing isertitseraluarpoq. Målspark. Arsaq takanna aallartereerneqarpoq. Qeqqatigut IT-79 B-67-ermiunilli siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Arsaq animmat maannakkut IT-79 måliminngaanniit arsamik aallartitseqqilerput. arsap aappaa anisinneqalaassammat, takanna takusinnaavarput dommeri nalunaaqutani qiviallattaavaa. Soorluuna siggangajalersimagunartoq muminnissamut. Hans Henrik Kunnak. Peerpaaq kisianni B-67-ermiut aamma siulliuffigalugu isertitseqqikkaluarpaat, maannalu dommeri siggarpoq. Taamaalillutik B-67 aammalu IT-79 mumipput. B-67 marloriaqqalluni siueqqavoq. IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Minutsit aappassaanni Nick Petersen aammalu minutsit 28-ssaanni René Eriksen Petersen toqqaannaq teqeqquaniit qeqqanoorinermi isertitai, isertitaallutik. Taamaalilluta maanngaanniit unikkallalaarpugut, immikkoortup aappaa minutsit 10 sinnilaarlugit qaangiuppata aallarteqqileriarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput.